Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Arceli. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Jak ninamnama. Ama kaaditi. Ngem gapo iti aramid ko. Dandaninak pinanawan ti asawak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Arceli. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Gatangam kit din dahi ti lakok a karpet. Uray to gives mon, batch. Unay kalakit din ay Arceli. Naggagit kalaunay nga aglako, katawan pa'y mat pamilyam. Di ka pa'y mat nakiasawa. Apay nga min aday tati pakasikuram ay, batch. Alan Gatanga mon dahi to'y, tapno makalako akmet. Ay, babawi ko na nang ibaga iti address ko ken ka. Umay naklagayam lakwan. Sana bali taka sa pulam mo't dahi to'y. Alaman langin. Ngem, ti kagudwa pa'y lang ti bayada ka. May munto man ang singiran ti kagudwa. Wan ka di, batch. Awan parikot. Soft drink mo man, gayam. Mabit lang Nakaadukan sakit di Adamot ten abasit. Ato iti soft drinks mo. Agyaman na. Ato iti bayad ko. Itugtugaw ko man pa dito ta aginanaak pa'y. Ay katun No apay kat ngamin adi ka makiasawa tapno da katulungam. Mabalin ka dimot asyak ti agaram. Kasanumat ngamin nga da agaram ken ka. Kat kastamat ti itsuram. Nakakalugong ka itinalawa. Saan nagparang ti pintas mo? No sa anak mo't nga kalugong itinalawa. Madadang mat ti rupak iti init. Ammong mat nga agisursor iti komporme ti pagsapulang. Sa bagay Imbagkan ka tasaan ka nga agab-abang iti pwestom. Nga makabannog mat ti magmag na akanayon. Sana balikan ka tado ti am mo malakwam iti kumporme alakom. Kasta talaga gayam. Anos laang tapno agbiag tayo. Ay, adagayam lakom magic pilong. Awan awit ko ita. Inton bigaton. Taidagas ko amasapa ditoy. Alaman nga rod. Tapno saan nga isupay agat gatangan ni Jetown. Mano ka di ayati ka sa pulam? Uray duwalaang. Ala nga rodon. Tayalaan ka inton bigat. Nay, adda kamot gaya mo nanak ko. Aginanakan tamangan tayon taon. Sige nanang, agboyak pa iti TV. Kumusta mo ti trabaho? Ayos laang nanang. Sakto laang ti birok ko. No apay nga mi nakaykayat mo ti agisursur iti lakom. Nagrigat at trabaho. Adumot di ta ti master kan at trabaho. Dahito mat nga minan, tinakailwamak nanang. May mayatan ti kastoy tabos ko ti bagik. Wen ngamanon ti tawen mo. Awan plano amaki asawa. Mabalin ka di asyak ti agarom mat nanang. Ay naanak ko, awan makasirpat ken ka iti kasta trabaho. No adda ipaay ti Diyos para kanya, sumangpet kat sumangpet tulat ta. Uray saan ko abirbiruken nanang. Sa bagay mutkit di Naimbag abigat mo, miss. Sino ka? Kaanak-anak ti karubayo, miss. Imbaunak man nga agaik dito'y batog ti paraangan da. Tani, nasamak nga minan. Mabalin apakidalos mo matan to'y batog mi. Itid ko titangdan mo inton malpas mo agaikan. Uray libre latan, miss. Ay saan Basta itid ko ti bayad inton magaikam. Diyak nga rudon gaikan, no ibagam atangdanan nak, miss. Anya? Ngamno ko nam alibre. Isu gaikak. Sa bali ka mat a klase ti tao anya. Apay, mano aya ti tawin mo. Manang ko nam saan kat amis ka amis dita? 20-40 taon kon, miss. Manang ko nam kanya, 31 kon. Saan mat amadlaw? Kaslag katawanan talaang mat. Nani Jomar, ingkasangwen. Ay natatang, jakayat. Apay ngamin apinaunag yu.
Kakaisuna nga dagaram kan ka. Ngam agpakipot kakit din. Matnagkanto ni ti kalendaryaw. Ngam agpili-pili ka pa'y laang. Kat no 24 lang titawan ni Jomar. Kahit anya kumangay. Amum ka day. Nakasaok ti anti ni Jomar. Uli lamat gaya man. Saan na nakaadal? Manuupay la kano matitaon na idi na ulila. Nagsusublat dagiti anti na anang kup-kup kan kuana. Kaasimat nga ro tinagbalin abiyag na tatang. Kunapay kit din ni anti na No kayat mo ni Jomar, ison ti makaam iti pagkasaryaw. Ha? Itultulag daksamat tan tatang. Ay, saan matakasta, anak ko? Ngamdakkel ti maitulong kan ka ni Jomar iti trabaho ma. Kan kayat kumat ti maadaan iti apaw. Isumain kakatsangwan ni Jomar. Apay ka diya nagdagulit ka. Apay ka diya di nakayat. Gapo ka di tawan maipanakal ko kan ka. Sa anak anakaadal, kan sa anak anabaknang. Anya ka di dito ibagbagam. Amom ka di numano atawan ti baet ta, ha? Anya ko mangay. Basit laang mat. Addan tupay di ta tinaduma, nakarkaro. Ay, di kan tumabay na makikuyog kanya. Pagbainak ko mangay. Kan saan mat amadlaw nga inauna ka. Anya asa na madlaw? Madlaw kun tupay nga inauna ak ngam iti sika. No sika ngam no iti sa balay. Saan da amadlaw? Ay, saan kan ngagrason? Basta, saan ka asardengan, aging gaadinak sungbatan. Damo pa'y lang ang nakita ka. Kursunada kan. Ha? Ngamin, saan ka akas ka dagiti daduma babae, anaarte? Uray pa nagbadbadom. Simple laang. Saan akas ka dagiti daduma dita? Nagagat ka pa'y. Kaskan ka ti kayat kung agbaling nga asawa. Anya? No kasta, sinong bata mon? Wanan Maayayo akmat ngaminan kadagiti ibagbagana. Siya kano ti kayat na. Ta simple aklaeng. Kat, kaano nga ron nga iti kasar? Depende latan no anya ti pagtungtungan da. Imbaga ka ni tata nga isulatan ti makisao iti anti ni Jomar. Apay asaan ka anapan nga itap no amumat? Mabainak. Isuan ni tatang latan ti imbaon ko ang makisarita. Ti anti na kano ngamin ti makaamo iti magastos. Isuan no anya ti kayat da. Isulatan ti masurot. Makamuda. Sabali ka mo talaga. Imbis nagkuyog kayo kumakan ni Jomar. Sayang mo ti aldaw ko nga gisursur iti lako. Itatanalpas ti kasarta. Tulungan kan iti trabaho nga gisursur. Amom ka di ti agmaneho iti motor. Amok tanakasursuro akmat idi addaak ijay probinsya. Ngam, awan la ang lisensyak. Apay ka di? Planok nga ron ti mangirwar iti motor ang maaramat nga gisursur. Ay katsi ka Mangalata nga umuna iti lisensyam. Pasensyakan Tawan maitulong ko a pinansyal. Ngam, matulungan ka. Nagtrabaho. Mala nga ron. Agtinulong ta. Ay, makabannog at talaga ti agisursur iti lako. Imbaglakid din ta adda ka akadkadwak itan. Aginanata pa'y sa tagluto. Aginanakalatan bakit? Tasya kon ti agluto. Sa anak matuna inabannog. Ken mabisina kon. Iswa siya kon ti agluto. Ala, makamu ka nga rod. No siyak, kayat ko pa'y ti aginana nga umuna. Sige, bakit? Siya kon ti makamaw. Kumusta nga iti batch ko nga danasawa na? Ay na, nagdakkalagin awak batch. Kan, dakkala katulungak ni Jomar. Ngamin, nagagat. Isupay kat ati para luto. Kan, nalaing agluto. Ay, swerte nga rod anak asawa Wen batch. Saan ko pa'y kiti akayat iti damo taob-ubing nga rod ngam iti siya. Ngam naayayo akadag iti ibagbagana ngamin. Ay, katrumbong lang mat ngamin na makiasawa kan, batch.
Alaan mo dati order mo a carpet. Or-orayin na kun ti asawa. Nagyaman na ka. Nakurso na daan ngamin ni bakit ko tiim mo na nga inlakom. Iso akayat naman ng tigumatang. Ngamkas iti sigod, tugib slat ta. Awan parikot, batch! Sikapay lang ti agisorsor ita. Sana bali, tasanay mo mutan. Agdalusak dito yung balay, kan aglabaak pay. Sige apa kat. Siyak pay lang aron ti agisursor. Agan-anad ka, iti panagmani home one. Wen, bakit? Agyamanak Aglablaba kamot dito'y paraangan nyo. Saan ka simurot iti asawam? Saan, nanang? Naurno nga nak iti lalabaan. Kan agdalusak. Kumusta ngay matibiyag ti adda asawa na? Mayat ananang, taadan katulungak. Saan ka kadipay amasikog anak ko? Saan pa'y matngarod, nanang? Apay ngay. Anya ngay tar-aramidin nyo. Anya mo day tan asaludsudyo. Saan ka ngamin unay ngagbambanog? Ala, wala nanang. Saan kayo kadi amadanagan? No talaga apagayatan ti Diyos amadaan kami ti anak, dumteng tulatan. Nangibaga nga aginom ka, ha? Ni bakit mat? Italang mat. Adang amin nasabat kong amamok. Kat nagawis iti inom. Iso da jay, pinagbigya. Into na minsan. Saan mo nga ulitin ti aginom? Diyak kayat amasursurong ti kasta abisyo. Ala, sorry, bakit? Saanan maulit? Diakon ulitin pa iti uminom. Nasayaat mo't. Tano ulitin pa'y. Diyak amo no anya ti aramidakan ka. Ala, gusto nga rudan, bakit? Di ka nagungaut. Ay, nakaluto ka ka din. Saan pa'y? Saan ka di atrabahong ti agluto? Inururay ka, tas ka ti agluto. Ala, bakit? Mapanak nga rudan agluto. Ay, masadutak man na sumurot iti asawak. Apay nga ta. Kanayo nakmutan nga agsasadot. Ay, adaw mawawag. Hello? Wan, sir. Siyak ti asawa na. Apay? Anya? Sa dino nga ospital? Sige nga rod, sir. Umayak itamot laang. Bye. Ay, nadungpar ka no ti motor ni Jomar. Ay, anya nga tan tinapasamak iti motor. Nadadaol nga ta. Ang mga no nakainom mo ta nag-drive ti loko. Anya tinapasamak, ha? Nakainom ka kadi ang nag-drive? Ayan ti motor. Anya tinapasamak iti motor. Nadadaol ka din? Api, adi ka nagan-anad. Anya ka matan bakit? Imbis ako musta anak. Saan mat? Tanapat patagpaykan ka ti motor. Imbag kumamat. Naawan ti sa bali atawa makangagkan ka. Sapay nagtig sa tingiwat mo. Iba inanak kumamat nga asawam Gapu taman nagbaybay ka. Saan ka di ako nakagan-anad ka? Siyak ti dinong parda bakit? Katnoan yaman ti dadaal ti motor. Isuda ti agsungbat. Kan oray iti pan naka-ospital ko. Tulungan da ko ma, tatang. Nagawid ka no ni Jomar iti probinsyada. Nasaktan sa, gapo iti inaramid ko. Nagtalaw matan. Nay, apay ngamin ay Pinagungtak, idi na disgrasya. Napudot ngamin tulog, kadag ito'y napalpalabas ngal daw, tatang. Tagayam, masikugak. Amo ka di ti asawam amasikug ka. Saan? Ta nagtalaw nga rod. Nagpasugnod. Tatang, mapantayo ko madanunon ti asawak. Akidawak iti pamakawan, gaputa nagbaso lang. Apay sinurot nakpailaan. Ay, nyamot tanday ta, damag mo. Sinurot ka ata, asawa ka nga rod. Sorry naan niya tinaisawsawang ko. Ay ayat nakadimat laang, Arcel. Unaw, napatagak laang kan ka, gaputa dama ibaon-baon mo. Anya, matanday ta nga ibagbagam.
Diyak ka ba ulan amapukaw ka iti biyag ko? Ay ayaten ka, taasawa ka kat nga rod. Pasensya ka no napudot ti ulok kadagiti napalpalabas nga aldaw. Epekto siguro ti panaginaw ko. Anya? Aginaw ka? Wan, isong agawid ka kuman. Apay-pay lang arod ang nagbiyahe ka. Di nakpayla inawagan. Ang mga dadakas ang mapasamak iti si kumaw. Madanagan ang ngamin. Kunak no panawan na kun. Nagpasugnudak laeng. Gaputakas lang napatpatagpay dyan motor mo. Iti siya nga asawam. Saan matakasta? Ngam no kasta tinagawatam. Pasensyaan na kun Alang araw bagat. Agawid tan. Kunaklakit din no panawan na kunti asawak, Mr. Lonely. Ngem nalakalaang met nga inayayok. Tuy pagayam mo, Araceli. Agyaman nakpagayam Araceli iti dayto apakasaritaam. No ammo tayo lakit di ti agsori iti kamali tayo, nalakalaang met apagtungtungan ti amin. Ket saan tayo nga uliten no anya tinagkamalian tayo. Buano papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Araceli, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, ganiti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez, ken sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.